economics ah i lut di, unit 1, the story of development. Hiai a dotna khat ka koih a, a dawnna pen short answer type ahihman a kon sim khe kei ding a, nou na na zong mai di ua. Why is income used as an indicator of development? Bang ziak a income kha development om leh omlou theihna dia kizang ahia? Income a san leh development sang. Income a niam leh development niam chih i mawk ziakin a. Hiai dotna hi poimoh hi a, answer di kha i ana en leu chin a bu a muh theih mai ahi. A ban ah, what is national income chih om nawn a, hiai leh hi a dawnna hon gen lou di ka hi a, a dawnna nou na na kizon khiak ding uh ahi ding a. A ban ah, how is per capita income a poor indicator of development? A dawnna kon sim dia, tan na ngai un la. Per capita income is a poor indicator of development when there is no institutional mechanism to distribute income equally among the citizens. Chih dia hi. Indicators of development. Khatna, high per capita income. Nihna, good quality of educational institutions. Thumna, infant mortality rate, IMR. Sex ratio, expectation of life at birth, and Human Development Index, HDI. HDI. Hiaite kha development indicators te hi ua, thei mahmah leh i deih hi. A leh sex ratio kichi bang hi hiam i chih chiang a, sex ratio is the number of female per 1000 males. Hiai gen na tak chu, pasal 1000 a dia numei om zah chihna ahi a. India ah 2011 census ah, 940 male for 1000 female. Manipur ah a kum kibang mah 2011 in a 987. Huchi ahihleh tu pasalte a dia kha zi muh louh di kha lungkham huai hetlou chihna hi mai ve. Numei tamzaw, pasal tawmzaw chihna. A lehlam tak gen leh, pasal tamzaw, numei tawmzaw leh thei. Kilehbulh chetchet thei. A leh, GNI kichi bang hiam? GNI kichi tu gross national income ahi a. Huai in a huam khakte chu gross domestic product, remittances and foreign assistance, income providing a more accurate economic picture of many developing countries. Hiai developing countries kichi toh i theih buai louhna ding in a develop. Hiai a develop ana developing, underdeveloped. Hiai teng kha i theihsiam ngeingei ngai hi. Bang ziakin a develop i chih chiangin ahi, a natural resources teng uleh zat di bang a, a full a zang tou in khangtou khin dimdem ta. Tun di tantan tung ta, khantouhna, nektak zonna, sum leh pai zonna hi a sang pen tung ta chihna hi a. Developing i chih chiangin ahi, khangtou dia, khangkhe tou dia kisa lellel te ahi ua. Underdevelop i chih chiangin hi, khangkhe tou nai mahmah lou. A gam ua natural resources omte bang leh utilize a omlou te loi kha underdevelop ahi chih thei ding a. India koi group a om kha leh, India kha developing a om kha hi. India kha develop nailou hi. A ban ah, unit 2 ah, money and financial system. Barter economy, sum toh kisai gen chiangin ahi, nidang lai in a sum leh pai a kizat, sum chih hoih theih mai in a, nidang lai ten kha barter economy ana zui uh ahi. Huai bang chihna, van leh van kikheng tuah. Van leh van kikhen tuahna ding in a, khua khat leh khua khat kikal a van leh van kikhen tuahna ding in a, mun khat a sep ua. Huai a kha, hiai khote'n amau a neihte uh, mi a piak zuak khiak dia chihte uh, hon pua in a, huai lamte leh hon pua in a, a deihtu di hong kizong uh ve. Bawng neipa'n kha, buhhum tim thum a deih leh, a bawng toh huai buhhum tim thum pen kikheng uh ve. Huchibang a sum zang hetlou a, sum omlou a, nek leh tak, sum leh pai zonna hi barter economy kichi ahi. A leh money, sum. What is money? I chih leh, money is anything that is accepted as a medium of exchange ahi. Sum i chih tuh government in a bawl, huai kha mi tengteng in kha a pom theih uh ahi a. Ei gam ah hi cheng 10, cheng 10 note a om a, 20 note a om a, 50 note a om a, 100 note, 200 note, 500 note, 2000 note chi'n a tu lel lel in i zang a. Hiai sum note te hi bang kigelh hiam i chih leh, I promise to pay the bearer the sum of 100 rupees. 100 a kigelh di, 500 leh kigelh di, 50 leh kigelh di, cheng 10 a leh 20 leh kigelh vek di. Hiai a bang a leh chih leh, nang na promise tuh hiai sum pen ka pom ahi chihna ahi a. Hiai India a sum ki circulate te pen hi na pom kei leh nang government in hon man thei ve. Mat theihna hi. Huaiziak ka pom di chi'n na kichiamna hi hiai kha. Tulai khovel hun ahi, nidang lai toh kibang lou in a, sum hichi dan a kibawl a, currency a, paper a kibawl toh, sik a kibawl. Banah, bank a deposit i va koihte, i zat hetlou a deposit a i koihte leh i sum hi thou ahi. Sum chi thum a om a, paper notes, coins leh deposits with banks. Hiai teng kha sum chi thum ahi. A leh, sum in bang na na sem thei hiam, sum bangchibang a poimoh a, sum in bangchibang tukkhop a na sem thei hiam chih kha i en ding a, functions of money, khatna, store of value. Nihna, serve as a unit of account. Thumna, means of payment. Lina, unit of exchange. Hiaite kha sum nasepte ahi, functions of money. Hiai nuai a currency i laibu a kimu bangin a, gam bangzah hiamte a om a, India te currency, India te sum min kha rupees a kichi ding a, USA te kha dollar, UK te kha pound sterling, Bhutan te kha ngultrum kichi ding ahi. Huan a dotna khat hiai a om a, what can reduce the value of money? Sum value bangin a sukiam thei a, a suniam thei a chih pen ahi. Khat chauh in sum value a suniam thei a, thil khat chauh in a, huai tuh inflation kichi ahi. A leh inflation bang hi mawk a leh, inflation i chih chiangin a, a kheng a val a sum supply om mawk, government in sum tam bawl khel a tel mahmah in chin, economy i purchasing power toh kituak lou a, sum bazar a mipi lak a sum supply dim a hong dim chiang ahi. Huai kha inflation kichi ahi a. Huchibang sum dim in hong pum dim mawk leh hi value neilou di ve, sum in a. Nidang lai in a Muhammad bin Tughlaq in a hi sum tak a tam kibawl khe mai mahleh, mipite buaina veng dia chi a, copper zang a kha mi tengteng in sum bawl theihna di phalna piak lai zang leh, mi tengteng in sum bawl vek un chin, koimah zang theilou ve. Dawr a van a va lei dek chia, ken huaite ken leh ka bawl thei ve leh ken deihlou. Kuaman deihlou, mi tengteng in bawl thei mawk chiang ua. A huchih chiang a kha, aman kha, huchi ahihleh chin chin, copper coins bawl tengteng in kha, Delhi ah, hiai ka huang sung ah hong koih khawm vek un la, sum khat in kon na lei di chin chin. Vum a vum a chak koih vum man man mai, copper coins. Inflation om chihna ahi ve, sum tam lua, value neilou. Huaiziak a sum value kha inflation in suniam ahi. What is inflation? Undue supply of currency in the market is called inflation. A ban ah dotna khat om a, when was the Reserve Bank of India established? A bu a dotna om ahi. What are the main functions of RBI? Hiai dotnate kha na na zong khia un la, na na gelh khe le uchin. Manipur toh kisai a, March 31, 2013 tan in a Manipur hi commercial banks 115 om. Huai ma in a 1981 tan a kha Manipur hi commercial bank 37 om a, khang mahmah chihna hi. Tua kha 2013 ahi a, 2020 tan in chu tam lou mahmah ta di hi, Lamka bang a leh hi tampi om ta hi. Hiai a bu a poimoh mahmah te long form of ATM. I theihsa hi sim maithei. ATM long form kha automated teller machine ahi a. Unit 3 a sectoral composition of the economy. India a economy uh nek leh tak zonna, sum leh pai zonna i neih pen uh, economy pen uh kha sector a kikhen ahi a, i theih di chu Indian economy kha mixed economy ahi. Bangziak a mixed economy chi ka hi hiam chih leh, Nehru te lawi in kha first Prime Minister of India, Nehru te lawi in kha socialism leh deih, capitalism leh deih ahihman in a, socialism plus capitalism. Hiai gel gawm khawm a hon paipih ahihman un a, mixed economy kichi hi. Huai tuh socialism paidan leh capitalism te paidan gawm khawm, sum leh pai zonna, nek leh tak zonna kha Nehru makaih a ana bawlkhiak uh, hon zuihpih uh, tuni tan a kizui den lai hi a. Huai dungzui in a India te economy tuh sector thum a kikhen ahi. Khatna primary sector, nihna secondary sector, thumna tertiary sector. Hiai a primary sector i chih chiang in a agriculture bang, raw material piangkhesak thei agricultural activities te kha primary sector kichi a. Secondary sector i chih chiang in a thil bawlkhiakna, manufacturing lampang ahi a. Tertiary sector i chih chiang in a service, government nasep, ahihkeileh service tuamtuam, gentehna BPO bang, tulai in call center chih thei uh maw. So service himhim, mipite lak a service pia, gentehna lenna bang leh public service khat ahi a, bus, gari tuamtuamte, mipi tuan theihna leh service hante kha service ahi mai. Huai ban a sepna chi tuamtuam, department tuamtuam a neite leh service ahi a, huaite kha tertiary sector a mah ahi a. Hiai teng kha kirelate vek uh ahi. Primary sector leh secondary sector bangchibang a kizom hiam i chih leh, primary sector in kha a raw material kha secondary sector te kiang a a pe tou a. Secondary sector in kha huai raw material te zang in thil tuamtuam a hon bawlkhia ua. Huai thil tuamtuam bawlkhiakte kha tertiary sector a, gentehna dawr bawl bang, van zuak kichi bang leh service ahi a. Huaite khut hon pia in a, huai akipan in van hong kihawmdal ahihman in a. Huai ban a, hiai sepna nei, government a sepna nei tengteng in leh, huai tertiary sector a omte'n leh hiai secondary te product kha kizang vek ahihman in niteng a i zat chi, sabon, nek theih chi tengteng, chi tuamtuamte kha om vek ahi, huaiziak a kizom vek uh ahi. Unit lina tawpna ding globalization. Globalization i chih chiang in a, leitung pumpi van zuakna a kizom khawm vek. Ei lawi bang leh hamphatpih mahmah mai ua, Flipkart i chih bang, Amazon i chih bang, ahihkeileh China kipat a Alibaba kichi kha a zat theih khol kei in a. Huaite khong kha i tutna mun a phone a mek cheuh a lei theih hi mawk e. Huaiziak a kha leitung pumpi kha khua khat, global village. Leitung pumpi kha kizom suak vek, kiconnect vek in chin, leitung kil chia mi om teng kha utna mun gam teng a van i deihdeih online a lei theih mawk, huai kha globalization i chi ahi a. Leitung pumpi kizom vek, van zuakna, service a, thilbawlna, gentehna in a, tulai phone i thansan mahmah Xiaomi, i ke Redmi chihte kha China te bawl ahi a, hileh India a a bawlkhiakna unit hong un chin, India kha hong kibawlkhia mai leh, a technology kha China akipat a India hong kitransfer in chin, phalna toh India in bawl khia in chin. Huaiziak version nih om ziau mi bang kha, Chinese version leh Indian version om. Bangziak hiaite om thei hiam chih leh globalization ziak a om thei hi. Ahihleh hiai a dotna chu, what is globalization? Globalization kichi bang hi hiam i chih leh, a dotna chu, globalization is the process by which social institutions, social institution in a huap khak tu, thil bawlkhiakna chitengteng, thil tuamtuam, online a lei theilou omlou phial ei ve. Hinna chih khong, mittang chih khong, a kilei thei kei lei chi ven. Huchi lou dang teng kilei thei vek hi mai. Huchibang lei theihna institution te kha social institution kichi a. Social institution becomes adopted on a global scale. A tomchik a gen in tu, globalization kichi chu free market, market zalen, gamgi neilou market. I theih mahmah di, Moreh ah. Moreh a kipat in kha van i va la ua, huai kha China te thilbawl ahi a, huai a Nampalong a kipat in a hong lut tou in Moreh bazar a mi na na zuak ua China te thil product te kha, hiai Lamka lam hong tung tou in chin, phai lak hong tung tou, India gam tampi a kha kizuak ahi a. Hiai toh kisai in ahi sumdawnna trade war kichi bang USA te leh China te'n ana neih lou hial ve. China te'n kha amau van bawlte kiman chikchik a, India te van bawl sa kiman zaw a kha India a van bawlte hong se khawm in chin dumping ground a chi uh ve huai. Free market, market kha free ta. Utna mun teng a nang lei thei ta, ken leh lei thei ta, mi teng in leh lei thei ta. Bank, i bank account ah sum i nei a, online banking i neihna leh lei theilou om nawnlou phial hi ta hi, huai kha globalization ahi a. Globalization kichi kha a hoihna lam ah, a hoihna lam ah hoih mahmah mai, i deihdeih tutmun a kilei thei ziauziau. Hilele ana soisel tuam chih chiat uh hi vo. Globalization hoihlou ahi, cha soisel te'n tu. Hiai globalization kichi kha, hiai a gam develop, gam hausa, gam hausa te'n kha, a market uh kha, hiai a develop leh underdevelop te gam a kha hong extend un chin, amau product kha gam zawngte lak a hong zuak un chin, gam zawng a market hong mat, hong capture na maimai uh hi. Huaiziak globalization kha hoihlou ahi, a chi ua. Dik leh dik sim ei. China bang leh India sang a hat zaw tham a, hau zaw tham ahihman in a, a thil bawl uh kha, a market dia India hong zang maimah uh ve. Huaiziak a globalization kichi tu, gam hat zaw, hau zaw leh thupi zaw te'n kha, gam zawngkhalte, gam hatloute kha, a market di ua, a zat nop man a globalization bawl uh hi, chi giat zel uh hi. Bangteng hileh, i hamphatpih a, hilele, i siatpih leh om tham. Phone bang nei nei a, a hoih. Tampi'n siat lou hi, lai sim nawnlou hi. Game kimawl sun leh zan khawng game kimawl hi mai. A leh huai game pen koi a kipat hong kipan, globalization om kei leh i phone game tengteng leh om theilou di. Huai kha globalization siatna khat ahi ve. Phone khoih thei liai teng, smartphone khoih thei liai teng kha game kimawl di sa. Lai sim ut leh om nawnlou, class 9 te ve, 8, 10, 11, 12, degree zil tou, MA zil tou, ban zil tou te'n hon leh, i addict chu phone games. A khente lah Facebook, WhatsApp, Instagram chih khong. Cha, i thei tam lou mahmah, banah YouTube a mah, huai a i pornography. Huai tengteng kha bangziak a ei lak leh hong tung mawk hiam chih leh globalization ziak ahi a. A hoihlouhna lam en ni chih leh, a hoihna lam sangin a globalization hi a hoihlouhna tam zaw tham ahi. A hoihna i gen di tawm mahmah hi, bangziakin a hoihna i gen theihna khatna chu i tutna mun a koimah va pai sese lou a kha, phone a mek ziauziau, computer a mek ziauziau a kha, van i deihte lei in, post ah pai in, hiai New Lamka post office ah pai in, va la hiau. Ahihkeileh amau home a hong deliver zaw mah lai. Huai a hoih mahmahna hi a. Huan a, hiai mah bazar a tampi a i lei di lai kha, online a i lei chiang kha, tawm zaw tham a kilei thei. Huai kha advantage. Huchi lel khong hi'n chin advantage. A disadvantage a hoihlouhna tu, siatna hon tun tu hi mawk hi. Siatna tampi ginvual lou hon tun a, laisim phadahna, nu leh pate thumanlouhna, pornography. Picture hoih mahmah lou numei leh pasal picture hoih lou te loi kha. Ahi tulai society sung loi kha. Huaiziakin society hi i ki ready lou lou hang a globalization hon pha man chi di hi. Tuni a ding in a, hichibang tek in a, tomchik in a, i pol science a, a unit teng i zou a, economics a unit teng i zou hi. Hiai tan i zou di.